ako na matlaang no afford na matipo man na share itagdudo mga lugar. Amok tumatla nga gasgastusan dyan ka nga asawa na. Apay Nora, itay ka pa'y asuman na udit ha. Kaslada ka apapan. Apay, nalpas mo tay aramidam a report itabulan? Idi kalman pa'y lang. Ayan. Isumo lagayam at cellphone mo latan at isang sangwam. Kita amat nga min dagito ipupos ni Annabella. Adamanan iti may isang nga beach. Sino nga Annabelle? Diyan kaklase tayo di elementary Diyan nakapsot ti utak na. Diyan ka na yun nga nakatugaw ija abay ti CR. Ni Annabelle Amuse tayo idi? Miyos ang tabad mat. Sika talaga. Tila malaglagip mo. Malakit din. Urno sa munda gita agkaiwara a papel dita table mo. Tani asibigan ti lunch break. Tilantuman pang sapsapulam kadagitan no madamdama. Adamat gayam ka barbaro nga lugan mo, Joseph. Talaga Duma nga talaga ti asin sa doon Naalak lang iti hulugan natin, Nora. Dumamat lang adda bukod ko alugan, nakas karag iti kakabsat ko. Tapno saan nakabulod latan kadakwada. Tane, nakababay na Wanmat kit di kakaiso na ipromote kamatan. Regalwam mat aday tabagim. Alisa. Kasto nga minalugat ni kayat ko. Tay ado ti mailugan na. Tapno adda pagluganan mi amin na kamang ti pamilya. Nukas niya nga daouting mi. Ngam, anya nga tano itis drive tayo datalugan mo, Joseph. Nalpasan, Nora. Na-test driven. Sigamot Nora. Tila ibagbagam. Nakadkadlaw akayat mo mananti rumwar. Tuksik tumat ngamin iti opisina no kastoy nga pa nagsasubmit iti report. Kaya't ko kumamatag aliwaksay. Akit planuan nyo kaano tayo arumwar. Tapno makapasyar tayo mamay. Ay nakababain mo't Joseph. Sige, da kami timakamo nga agplano, Joseph. Basta datalugan mo ti usaran tayo anya. Akit mo na. Dahil talaga yan. Awan problema. Nay, apay, kunak man nudual daw kayo lang iti papanan nyo. Kaslapang dualawas mo tenday taala umabado manakaw. Ay nananang, ag-beach kami. Ado ti tupis ngayon nalak. Anya, apay, asino dagiti kakadwam. Dali sa nga gayam ko kan dagiti ka opisina. Isip bumiman di lugan ni Joseph nga barbaro. Kakaisaw na nga libre. Ay kat nagluto ka kumangarod iti kanan nyo ijay dalan wano balunan nyo. Ay haanan nanang. Isudan natin makamo. Day tala ang ngarod gargarat mo ti alaam. Awan itugot maun. Masadutak nga agbit-bit-bit iti kumkumporme. Isudan ate makamo. Siyak tinang awis ka ni Joseph tapno adala ang pagluganan me. Umanayin adata nga share ko. Ay nakababain mo't nga ima-ima kalatan ama pananak ko. Handa ka di nga pakasikuran, nanang. Sige, tani, madamdam akat adan di pagluganan me. Baka da pa'y malipatak no kasto nga sao kayo nga sao ito abay ko. Kita am ka din ni Nora, Lisa. Madlaw nga agin inyo di tinapanan tayo. Itay paya pumanikyor. Nga rod, di la mauma. Agsusukat pa'y tibado na. Idinto taapagbiit tayo laang mo dito. Iso, matla nagdakkel di malita nga intugot na Taado mo't gayam ti inalan akawus na. Aywan, agpagasak no madamdama, sakbay nga agawid tayo. Nawatiwat gayam ti napanan tayo. Nagastos iti krudo. Ala, di kagdanag taibagak kadagiti kakadwa. Tapagbibingayan tayo ti para iti dayta. Kastamot ng tibayat ti transient ang nagdagosan tayo. Angam ni Nora, adda nadlaw ko kankwana. Manibod na kadanon tayo dito. Di mo't pulos na girwar iti kwartana. Dahil tabot lag picture ti aramidin na. Kas kadag video. Ala, siya kung ti makaamukan ko na, Joseph. Lisa, ala anak man iti picture. Puro selfie nga minanti na may akadag iti picture ko. Sige.
Pinpintas sa ada tapan ng picture mo kanyak. Kakaiso na nga nabulod ko datanag ngina nga cellphone ni Joseph. Aya, kukuha pa'y gayam ni Joseph daytoy cellphone nga aramatam nga ang selfie. Katuan na atan eh. Blurred mat nga medya kamera ti cellphone ko. Sayang TV, uno ko. Agpusing nga ito nga banda niya. Kita man umayati po siyang ko. Ala, aramidom amin a post akayat mo, tamang pili kan tulaangan no, anya timayat. Ang di ka unay agyad Oh, i-straight mo tabagim. Ay na di ka agkubo Mang insulto ka, no? Amo mga sigod nga ko buwak. Pa-straight am tibukot ka. Ay kwa, ti kayat ko asawan, pabasitem tabuksit mo, tapno saan kang agyad. Sige, agposing ka manan, taalaan ka itiladawan. 1, 2, 3, smile! Sige, aramidem aminan akayat mo aposing, tamang pili kan tulatan. Ay, sige nga Rod. Aglag to akampay idi niya, picturean nak. Sige, madamdama manan, tada pa ibang friend. Nakababain mo't no awan ma-share tayo kini Joseph. Para iti pangkrudo itilugan, iso amang tad tayo amin. Ni, kunak man no libre. Isungarod nga sinugsugak tapno malibre tayo. Pagbibingayan tayo takababain mo't. Da kayo matan Hanakon nga iraman ita, tasyak mo tinang awis kanya na. Apay, nuhan nga gapu kanyak, ada nga tayo pagluganan tayo. Awan, Apay anak kaw, kaslamot nalpay taabaga man nagaway. Imbes ang naragsak ka kumaanaggapo iti bets. Kaslamot karkaro ang na-stress ka anak kaw. Kasanumit nga min tatang, jegayem ko. Isuti nang idaulo iti dayjay nga auteng. Ngam awan mo't apulos ti inyambag na. Syaklakot nga ron tinagbaybayad iti rumbang ko maabayadan na. Anya, ay naglokaon. Kunak nagbalbaliwan. Tagpada kami mo't nga adda trabahonan. Ngam kasjilat tamat gayam ti ugali na. Kaslaki maron sapay. Ay katsingirem to Apay nga bin nga imbayadam. Di mo ko mabinaybayan. Mabainak mo't nga rod kadagiti kakadwami, tatang. Intun sumarunaw, akas niya manan tiaramidin na. Baybay amaw. Panawan nyo kit day tap nagnakaw. Ngala, inkaginanan anak kaw. Tanay, madlawa na bambanog ka. Makita yun, nanang. Nagmamayat na ito ladawan ko ije na panan nga beach. Ngam ay nakatupis ka lang. Kasanon numakita ti sa balid ay ta. Dato iti bagbagada nga swimsuit. Swimsuit nga ron. Apay adag pa dya mga aglangoy. Kas kadag jacket. Beach nga ron tinapanan me. Natural ang ag swimsuitak. Dagijay kakadwam. Kasta mo ti suot da. Si kansalaang mo tinagsuot iti kasta ijay. Uwan ata ignorante dagijay. Handa nga amo ti uso. Pang old fashion lang da amo da. Kan oray kumaano sexy ka anak ko. Ngam saan mo? Ay, ag-diet ka ngamin mo't Han mamat nga data diet man nanti bagbagayo. Makauma nga dengdenggen. Ala, apay akas to'y ti impopos ni Nora iti FB. Nakatupis. Ay, nagturad mo tan. Bagbagam to man ni gayem mo, Liza. Tani, pagkakatawaan dan, gapoy tikas tapos na. Urikas kasano, andamot latta pa ng sakit ko taag kakadwa tayo kat nga raw. Marmat nga minan amin na kinarakar na. Sige, takasaritak to, Joseph. Apay ako mga i-delete ko nga kat nagmayat tupay. Ng pagkakatawaan da kan, friend. Umapalda lang ha. Handa ngamin nga makasuot iti kasta nga insuot ko. Iso nga umapalda. Nagngingisit da ngamin. Siya kat oray na lukmagak na pudawak. Iso nga apalandak ta na pudawak. Nora. Kan ay na beach nga road dyan na panan tayo. Natural nga agtupis da tao ha.
Apay nga dyan may sa nga kaklase tayo ide nga ni Roxanne. Nakitam dyan post na. Uray la makit kita ti kararuan na ni dyan suot na. Ngam nag-ado matlata ti likes na. Nag-ado ti maayayatan no kas dyan nga agtupis. Unam ata model kat nga rod. Kan talaga sexy. Bagbagay na. Naa. Kaslamat nga imbagamon nga hangko nga bagbagay ti agtupis. Apay, dagiti lang nakukuto nga yati agbadoy ti kasjay. Ay, awan Apay awan karbangan dagiti nalulukmag nga agtupes. Kalukuan mat data nga ibagbagayo. Isaksakit ka, tagayim kakit nga rod, Nora. Madimot tirik nak, nukas di apagkakatawaan da ka. Iso ano danggan nak, agyaman nak. Ngam no saan, makaamu ka. No siyak, hanak nga papektar kadagita nga tatao. Apay ko ma, asino ko madagita nga itibiyag ko. Kathanmat nga iso dati mang pakpakan kanya. Bay ama nga matay da iti apal. Apal dala ang data. Lisa, birthday mat gayam ni Rochelle nga kabarbaro nga kaubaraan tayo inton bigat. Kasta aya, kan? Ag-aw-awis. Ije kanumat na latak nga beach, ije kagayan ti papanan tayo. Kasta aya. Talaga nga baknang da niya. Agasam, agpa-beach ko naman. Kan taga kagayan da kanumat lang. Iso nga kayat na tayo kano nga ipasyar ije lugar da. Nakababain sa timapan. Naimbag kumaano na singatakan kwa na. Ngam saan mat? Kat orayan ag-aw-awis nga rod. Sige kait din. Mapantamat niya. Si kalaangan timapan. Masaduta. Kan may sa, adalakad ko inton bigat friend. Nakadkadlaw mat ngahan mo nga kaya timapan. Pasensya ka na talaga. Diyak kaya ti sumurot, Nora. Kan talaga nga adalakad ko inton bigat. Gundaway ta kumadato yan nga makapasyar manan. Han mo kait din nga kayat. Mapanta kait din, Lisa. Mala, panunutag pa'y anaimbag, Nora. Ay na, nagmayat gayam itoy. Nag-ado ti mayat nga pagpasyaran niya. Kunak tumat ngamin kanyam. Imbag ata pinilit ka. Un nga rod Ay na, babalasang ko. Pasensya kayo na. Di na kayo masangot anak ko nga si Kaswan. Ado nga minti sa nga ili na. Okay kayo kadilaang. Ay, ayos lang nana. Ay ma'am, nagpintas gayam itoy. Ado pa yati mabalin na pagpasyaran nyo dito. Malangarod, ag-enjoy kayo lang Panawan kayo pa'y. Kita agdagiti dadumasa nga iliyaw. Ay na, agyaman kami, ma'am. Di na kami latan ikaskaso. Nagadugayam ti sa nga ilin ni Rochelle. Wan, isama kumikum launay. Ay, mabainak ngamin. Amangan kunak numaburing kayon dito. Ay, haan, ma'am. Nagpintas to pa ito'y. Ado pa ti kayat may nga papanan. Nalangarod, na kayon ti makamawan. Tatulungak pa iti anak ko ang mga sikaso kadagiti daduma sa nga ilin Mabantakid pa siya, Lisa. Ay na, nakababain mat akin ni Rochelle. Naimbag kumaano kabisado ta dito'y. Kan amangan no panawan data dagiti kakadwata. Siyak te makamu. No kayat mo, ag-extend ta pa iti may sa nga aldaw ito'y. Tauray muna danton nga agawid ang siya kakadwata. Ay saan makigiddan talat ng kadakwadang agawid. Nagkiji ka matan nga kadkadwa. Tadala nga rod nga nakaumay tayo ito'y. Sulitan tan Again enjoy ak matan. Uwan ang dumala ang matadya agsursurta. Ado ti mapasyar ito'y. Kan nagpicture-picture ta kasjay. Tapno adaman na niposta. Karkarwak man kit di nga surunan dagi jay na apal nga tatao. Kita akmanuhan nga dumakkel nga kaslabigaw dagi jay matmatada. Ala, awanin dagiti kakadwata, Nora. Pinanawan datan. Katbaybaya Imawag da siguro itay. Ngam awan mat ngamin signal ko itay. Haan nga bali, ta nakatungtong kun jay kerte kar ito'y nag-ihanan tayo.
Imbagak nga ag-extend ta. Kat, saan tapay nga rod nga agawid? Kathaan pa'y, inton bigatan, tayin ta agpaspasyar. Nagpipintas gayam tilaklak ko da ito nga department store niya. Wan nga rod, saan pa'y anangin na tilako da? Iso nga ron nga ipapastan ta ag-shopping. Kakaiso na nga lalaka ti magatang ito eh. Guston to'y may sa t-shirt, kan pantalon ngayon nalak. Ay, nayunak pa'y kanyak. Kurang pa'y dagito eh. Ay, sayang nga minta nalaka. Nayunam kay di ta alam at mabalin mo nga ilako ijay lugar tayo. Ilako may tinangin nga na. Tapno adamat ganan siyam. Gusto da ito yan, Nora. Ala, intakit di agbaya dun. Ay, sige nga Ruda. Agpilata nga Rudan. Eksakto nga data ito'y pilaan. Sige, tani, nabanuga. Kaya't kunta ginana. Ay, pakiigam mo man dito ginatang ko tag si Arak biit niya. Ah, sige, dara sa mga, agsubli ka adagos. Dayjayan ni Lisa. Tumalangkyaw. Dandanin agbayad. Anak agsubsubli jay. Tapno pakibayad na jay ginatang ko. Imposible ang anak nga ibayadan. Kat gayim na. Ay na, permiti talangkyaw na. Sige, bayadam kay din, Lisa. Anya kamutan, kunak nga agsubli ka adagos. Sayang mat ngamin tipilak itay no panawa. Ay na, si makit nga mintitihan ko. Iso nga, paspasin siya, Alisa. Kat binayada mo dyan nalak. Katun oh, dayto ti resibo. Impalasin ko ti resibo day takukwam. Tapno amom ti bayadam. Nan, agbayad ka nga rodan kanya. Uwan ka di. Hangka ka di nga madanagan. Bayadan kanto no madamdama. Agsapan, ngamdi mo pa'y inyawat ti bayad mo kanyak, Nora. Agbayad kan Anya ka matan? Agagsa pa, agsinger ka. Apayhan mo nga maiturturugan data. Kud, kunamot ngamin nga agbayad ka adagos. Ngam awan mat mauray kun. Kasapulak ti kwarta. Pang-asim, agbayad ka kuman. Man umatikas ta nga gayam. Managsinger ka gayam. Imot ka gayam nga gayam. Ni, apay ngay akas tamot ten ti bagbagam. Kunaklakit din no ilibre mat nagidya kanyak. Han mat gayam. Ngam sige, bayam. Bayadak tumat lang no ada kwartak. Anya, no kasta, awan kwartam, ngam kundi shopping ka. Katuwan na, tataam mo kat ilibre na. Anya, Ni, naiturog ko matgayam. Ni, ayan nga ta ni Lisa. Lisa! Ayan mo! Ni, haan mat nga sumungbat. Ha? Ala, awan mat tan ita di malita na. Kan, di sinapin ko di kalman. Awan mat tan ito'y. Lisa! Ayan mo! Lisa! Unay matan ni Lisa. Talaga nga pinanawan na ngagmay masa ito'y. Nagawid gayaman. Kasano nga tadato yun ngay. Sa payawan ko kwartak. Pasensya kan man. Ngamnas kan nga irwar mo dagiti gargarot mo. Tado pa'y ti kliyente mi nga agsangpot. Naungpot nga minin ti oras kan aldaw yo dito ma'am. Kan bayadan yo matantiran tayo dito Apay, han nga binayadan dya kadwak. Saan ma'am? Takuna na si katimang bayad. Anya, kasano ngay? Awan mat pagbayad ko. Baka mabalin nga utangan pa ilaang. Ay itay bus mi ati kasarita ma'am. Ay, sige man nga rod. Ayan ayati busyo ta kasaok man. Umay ka, takuyugan ka amapan iti ayan na. pasensya no itaak lang agawid tatang. Ado ngamin tinakataktakak. Madiman gaya man tirik na yung. Gapula siguro, iti pudot na ito anak ko. Isa, kasla kakapsot ka ng maulawak.
Mapantayo lang ang ni ospital, tatang. Masapul amataming kayo ang naimbag. Sana balita nagpakada akon iti trabaho. Aglangan nakpailaang. Ay na, wala nga ron Sikati makaamo anak ko. Uray saan ko man ngam agpilit kamot ngamain. Oh, aday ta dagiti lalabaan, ma'am. Oh, Ni, nag-ado nga data nga labaak. ganos ka, ma'am. Takas tamo tinagsaritaan nyo kini boss. Aglaba, kan agdalos ka dito'y transient. Tapno maikarom ti panagnaadyo dito'y. Grabe mat data. Parigatan dak mat unay. Tulungan dak nga rod mat Pasensya kan, ma'am. Saan ko at trabaho dito? Sa bali ti ayan ti trabaho dito'y. Sige, panawan ka pa'y. Numalpas ka ng aglaba. Agdalos ka kanong kuna ni boss. Anya matanan. Dayjay tumat nga Lisa. Mangilawlawan. Mangipaspasubo. Apay nga itakala ang asumangpat, Nora, anak ko. Bad trip. Kagurgurak da dyan nga Lisa. Impaspasubo nak. Apay aya. Agasam. Pinanawan nak ijay nagdagusan may tinapanan me. Siyak te impasubo na nga nagbayad. Sa payawan kwarta kay nalak. Imbag ata kinayat da nga ikarok. Babaan ti panaglabakan panagdalos ko. Ay nakagurgurak da dyan nga Lisa. Apay, anya tulagan nyo aya. Pagbingayan nyo ti magastaws. Haan ata iso na nga rod ada kwarta na. Di sagot na ko maamin. Kanagasam, inalanakit din dyan sinapin ko. Tinakaw na. Kunam nga awan intugot mo akwartam. Ngam na nga laam ngay iti pinag-shopping mo. Kat binayadan ni Lisa Impabayad ko pa ang kanya na. At dakarbangan na amangala iti daychay. Takwarta na matgayam tinaigatang. Ha? Amu kunti ugali manak ko. Bayadam ko nam. Ngamsaan? At daululbud mo. Dayta nga mingkat ti madikan ka. Nalaing ka nga agkikil. Ngam nagkuripot ka mat. Madi nga mintikas ta nga ugali manak ko. Saan anasaya at timang lamlamang itipadam a tao. Gayam nak nga ro, di rombang nga ilibre nak. Una, ngam adamat paggastusan niya tao. Saan laasika ti paggastusan na anak ko. Pumanasyar ka, ngam di mo mat kaya ti aggastos. Mangnam na makalatan kadagiti kakadwam. Nakababa inti kastangar aramidem anak ko. Ay, Apay analiday ka amang buybuya di ta cellphone mo, Nora. napan gayam nag-swimming da Lisa. Kandagaya ka ubraan me. Nag-ado ti post da. Ada pa'y videos da. Nagraragsak da. Ha? Handa pa'y nga nag-awis. Nagsasaur da. Di da ka inawis takas tamo nga minti aramid mo anak ko. Handak nga minan nga panpansinan ijay ayan ti trabaho minanang. Kaslamat tanan nga handak nga am-am mo. Kat basol mo mitlaeng. No apay ako mayakay dakan ka. Ta siyempre, bakit kita dati aramidem? Kat nalabit, napunuandan. Iso nga agpanunot kan anak ko. Amirisem dagiti bidot mo. Kat amok nga amom ti rason. No apay akim mayakay dagiti katrabahwam ken ka. Saanen amasapol nga ulit nga ibagbaga. Lisa, intan ag lunch. Ay, umunakan. Sumarunong akto, Nora. Kan may isa, awan kwartak a pangilibrekan ka. Ala, hanak mat nga agpalibre kanyam. Siyak ti mangilibre kanyam, Lisa. Sigurado ka? On, promise. Dati man ti pag-lunch tam. Ada kwartak. Sure ka? Wan ko nakmat. Ay, friend, sorry gayam No iti kalabos kat nagpalpalibre lang ti nararamit ko. Kinapudno na.
Mababainak unay kanyayo. Da kayo nga katrabahwak. Karakaro kanyam. Naamiris ko nga bidot na gidya nga inararamit ko. Kababain na mapampanunot ko. Ish. Ha? Han gayam nga rumbang nga lamlamangan ti pada nga tao. Tangay agpapada tayo nga agsusuwildo. Agbibingay tayo iti amin nga magastos. No kasdi nga adalakad tayo. Ay, agyaman nakarik na kamatlaangan Nora. Ay nano, di ka pa'y agbalbaliw. Talaga aliklikan da ka kumaniti agnanayon, friend. Kat agyaman ka, tanakaamiris kamatlaangan. Nay, hanya day taladawan akit kita am dun dyan. Agisim-isim ka mang kita di taladawan nga gemaw. Nagsiksing arod unay day ti textmate ko ninong. Nagpintas siga. Pinatuludan na kami ni diladawan na. Kat ay na, nagsiksi. Kita matibagbaga matextmate mo. Ay na, kasla ka mo iti mama iti luto di taon. Takaslag taw-tawan lang iti 20 na ita. Nagkinis ti kudin na nay. Kaya nagpintas pa iti pamagina. Ay katuan anino. Taksila Diyos ako naman. Ay kaya nugas ta. Siguraduam nga ron Aday tan ti maasawam. Tanay. Mapanmutan ti tawan mau. O ninong. Di kagdanag. Tamabiitin ang maasawak ni Janice. Hello Janice. Imawag ka man. Wan Jun, tamailiwak manan iti boses mo, anak sweet. Ay, kasta ka di Janice. Kahit kumusta ang iti aldaw mo ita? Kastoy, naragsak manin tanangig ko manin iti boses mo. Ay na, maragsa ka na kumata ka na kita nga ibagbagam Janice. Kasla aglagto na iti pusok siya. Wen, nabayagtan nga ag-textmate. Ngam, tsak pa'y gayam amo titawan mo. Manutawan mo? 30. Sika ngay, manutawan mo Janice. Ay, kwa, Junjun. At tawan naklaang iti nasurok at 20. Unak ngamin kahit sa anak na nagkamalay. Makita kami itiladawan mo nga ubing kapay. Ay, kasta ka di, Junjun. Sige garot, tani. Ada customer ko. Lakwak pa isudawan. Ada ngamin grocery. Ay, kastaya. Alang araw. Bye-bye, Janice. Junjun, insan. Sa dino ti papanam. Sige magam na ita. Insan. Itayak pa ang mga ayabkan kang amdinak mo ti kaskaso. Anda mga min kasarsarita mi ti cellphone mo. Aya. Well, imawag namin tinubyak. No kasta, adan nobyam insan. Wala. Napintas ko nagsiksi. Ay ka, nasaya at ang harod no kasta insan. Tapno makaasawa ka matan. Ang kita ajay nasaya at ugali na. Wala insan. Di kayo madanagan, tas sigurado ka na anos ni Janice. Kat sa dino nga ruti papanam ngay. Di taman tersena, insan. Umayak man anti Belen. Ni, ape at tumalangkyaw kayo. Kasla darurayan nyo ante. Anda sapsapulan nyo? Ay na, Ignacia ka anakan. Tantan awak nga rod ni John no ayan nan. Nagbayag mga agsublay. Binaon ko nga min ita ijibang ka nga mangalay ti bunga ti parya nga mawamatan. Ay na, kano nalabasak ita ijipun ti saba. Mayat ti tutugawan na ijay. Anda makasarsarita na iti cellphone na. Aya, ay naglukon day dyan nga anak kaw. Naangaran tay lutlutwag nga mawampay lang tay sagpaw kwa parya. Apay nga itakalaan Junjun. Nalpasa ko na nangan nga itakala sumangpait. Jak na urayan tay parya. Iso na nga anak ko na. Pasensya na nang. Jak na puutan ana bayaganak gayam ana katugaw iti punti sa ba? Wenata ko na ni Ignacia akasinsin mawa nakita nakakano amayat ti tutugawam. Kanada kay inawag mo iti cellphone mo. Apay asino di kinasarita maya. Kuha na lang. Ni Janice. Textmate ken nobya. Anya?
At dagaya mo nubyam ngam di mo yung bagbaga kanya. Inuray ko nga minti na panawan, nanang. Apanang ibagak ka na kayaw. Anya? Agad, ikasar mo nga rudan no talaga kapkap na kamaon. Wanto, nanang. Di kampay ngamin nagkita iti personal. Agkakasano nga ruda mamaam mo manaimbag ngay no di kaya kita. Sarakam anak ko. Wan, nanang. Mapanak iti banggag ninaw. Inang managaradaw. Una, dublam ti panaggagit mo. Dali, aga bawang kansan. Anya nga agad bawang ninaw. Kat awan mo't bawang na sindak itay. Tuyo nga min ti sindak. Apay, di mo amuti kayat asawa hindi tagat bawang. Dandanin agkasal. Ha? Ay. Adayo pa siguro mapasamak na ita ninaw. Apay kay, kumusta kayo na tinubya? Masaya lata ninaw. Kanain kami nga ginawang. Kay, nagkita kayo ni ti personal. Nagdate kayo. Saan pa ninaw? Anya kukuim ngay. Saraki mo na. Awisam, tarumar kayo. Tapno makapagkita kayo. Wan man nga rod ninaw. Sige ibagak to itinubyak kag sarak kami. Hello, Janice. Mabalin ka din nga agkita ta? Pasensya kan Junjun. Awan pa'y wayak ita. Busy ak namin iti trabaho. Kasta ka di? Kaano nga mabalin? Diyak pa'y amo Junjun. Ngam di ka madanagan. Tano na wayaak. Awagan ka adagos. Uwan nga rod Janice. Urayak ti awag mo. Maguray ka. Talaga ka di akas ta ti boses mo? Kasla maip-ipit? Uwan. Kastoy at talaga. Apay akaslawan gaganay gayam Junjon. Aglaladot kamay. Di na nga rod kahit asabtan ti tiksmit ko. Nana, tabisi ka no pa iti trabaho na. Kanya nga rod ngay. Adan tulat ta sa bali nga aldaw apa nagkita yu Ngam, apay pulo sa saan kayo pa nagkita? San pa nga rod na kahit ko umangang sara kami. Tapno makitak mo't iti personal. Malakot urayam amawayaan Anya trabaho na aya. Adda ka no grocery na, nanang. Aya, ay ka ba nang nga rod ano kasta? Uwan siguro, nanang. Anyat nagan na ngay. Janice. Nay, kanagnagan na pa'y tay amamok ijay ilay. Kumatangak ba ni talakom amang gakabsat? Manaw akilaw tigatangam. Naguray ka. Kasla nakita kan akabsat. Nang kita am kanyak ngay. Malagipay. Kasla nakita ka nga minay. When now, karuprupam la siguro. No, nice. Dahito yan, tigat-gatangam amangga kabsat. Naggapuwak ija ilitay. Adda nakitak ijay. Kalaglagip ko la ita. Musa dino tinakakita aking kuana. Anya tinakitam ninong? Di impakitam kanyak aladawan titiksmit mo. Karuprupa na di nakita ija ilay. Anya? Kaing ingas mo ija picture na impakitam. Isulalaan ta. Bakit dayay? Anya? Imposible ninong. Karuprupa na la siguro. Uy nga ta. Uno saan? Amang dino anak na tinubiam. Anya? Ngumno kaya mo? Agkuyog tanubigat. Ntakitahin iti bagbakaking ka. Nakakita mo yan ninong. Grocery ka de? Saan? Aglaklako iti mangga. Ay, sa bali nga ron. Anino? Kano grocery tiniguso tinubyak. Saan nga glaklako iti mangga? Hello, Janice. Kumusta ka? Nasaya at mo't Junjun. Sika ngay. Mayat Janice. Kano tangay nga agkita? Sigurado ka kadi akayat nakamakita Junjun. Katuan Maragsa ka ng unay no agsabat ta, Janice. Ala, sige nga Rod. Agsabat ta intong day off ko Junjun.
agpaiso, Janice? Wen, basta ti kunak, saan ka makikigtot no agkita ta, Ha? Tapay kong mga makigtutak, Janice. Maragsakan na kidi, Basta, o ala sige nga Rodyon. Ta, orasan ti trabaho mi, Wan, Janice. Agan anad ka kanayon dita, ha? Sagmamano tala ko mamangga itangay, kaka Janice. Nay, kakabilin si Kamu Gayam. Long time no see, Wen nga rod. Ay, imakar ka magaya man iti pwistom nga glaklako iti mangga. Wen, ta pinapanaw da kami ni Ijay. Aya, kahit nakasawa kan. Wano talaga nagbakbakit ka na balasang. Ay na, awan pa'y asawa kaka. Ay, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulata. Ay, wen ano, dati maisabit. Wana. Nay, papanamanak, nakasukat kamay. Ili nanang. Agsara kami ita iti textmate ko. Aya, agkatala. Good luck kada kayo itinubyam. Sapay kumata maipasyarmon dito balay. Kano kaskasanaw, tulagan tayon ti kasaryaw. At damot tay bakam, kan lima ababoy mau. Isunti partin tayo no kasaryaw. Nakadayo kayo unay, nanang. Awan pa'y ti kasahar. Di tanto matlat turong yaw anak ko. Hello, Janice. Sa dino tayan mon. Ada akong dito lugar a pagsabatan ta. Mabiitin, Junjun. Asidriga kun. Magmag na ako nga agturong ditayan mo. Anyat kolor ti kagus mo gayam. Nalambasit. Si Kangay. Puraw abestida, Junjun. Ala, wan nga rod. Orayin ka dito, Janice. Bye. Nini. Adama, sumungad ang nakabistida, babae. Bakit mo't dahil ta? Aho? Imposible ni Janice dahil ta, Ubing mo ni Janice. Hello, Junjun. Si kakadiday ta? Ha? Uwan. Siyak ni John Nana. Apay nga maamodak. Anya, anana. Unay kamatan, Junjun. Kat no siyak daytoy ni Janice. Anya? Siyak ti textmate mo ani Janice, Junjun. Isungarod ako nak, asaan ka makikigtot no makita na. Ha? Apay, di mo mailasin ti boses ko, aya. Uwan. Mailasin ko. Boses mo agpaiso dahi ta, Janice. Nana. Nagadayo mo ti rupa mi tiladawan mo. Ay, apo, pasensya ka, Junjun. No, naglibakak yun ka. Ladawan ko, idi ubingak pa'y daychay. Ha? Apay kasla nagbaliw ti boses mo. Kasla bimakit mo ti boses mo. Ay, apo, nabanluga ko na mangipipit iti boses ko amang papaubing. Ha? Lukas ta? Kaba ilang abaliwan ti boses mo? Una, ta sinursuro. Tapno mapamati ka laeng nga ubingak pa'y. Anya? Apay nga naglibak ka, Janice. Nana. Nagbutungak ngamen. Tama nga no di naktukayat no maamwam abakita kon. Awam problema iti dayta. Ngam nasaysaya at kumano imbaga madagos tagpaisaw. Ay, pakawanan dak Junjun ang saan kamot apilitan no saan na kon akayat. Itatanaamwa mo di agpaiso. Di santa pa'y nagkita. Inayat ka, Nana. Ay, Janice. Kun napintas ka mo ilatang oray bakit kan? Ha? Kun amo ka nasingpit ka? Ada pa'y may sa nga inlibakukin ka, Junjun. Ha? Anya day ta? Jay imbagak nga ada grocery. Saan ka de? Las-lastug ko. Inbagak latikas jay. Tapno ad-ada ama inlab ka kanya. Ngam kinapudno na aglaklako aklaang itimangga ijay sidewalk. Saan ang arupat kwarta?
Tapno aramidum ti kasta Janice. Ay, sorry, Junjun. Mala, baybay amon da kita. Napakawan kan. Tay ayatin kalata, Janice. Ah? Ay, nahagyaman ang Junjun. Ay, ayatan ka, mate. Nanang, adda kamen. Kaduak tinubyak. Ni Janice. Janice, isutiin na. Ah, Janice, sika? Ay, kakabelen. Si Kati ina ni Junjun. Katuan. Ha? Nene, agam-amu kayo kadigin ni nanang ko, Janice? Uhan. Nabayagan na sukik itilakok amangga ni nanang mo. Anya? Wala na ko. Kanayon nakapatawaran itila ko na amangga. Basta ya. Oo na yan apan nakairan rarana. Ay na. Kahit yung kadi mo lang ni Janice nga agbalin amanugang nanang. Ay ka, awang maadakas na. Tabarokan balasang kayo mo. Pakaragsakak ano da kayo tagkagasat. Tamo ka na saya at pa nagpuspuso ni Janice. Iso analagaan tirik nakin kwa na. Ay, agyaman nga ron ano kasta kaka. Nanya akaka. Nanang, kunamatan kanya. Tay ti mabiit. Agasawa kayo ni ti anak ko. Kasla mabainak mo't mangawag kang kaitinanang ta agkataunan talaang nanang kunaklatan Makapaikawa mo tadenggan. Ang mayos lata. Mayroam tanto. Diyos to jay kunak dun jawn. Isuday jay ta nakita ka karuprupa tiladawan tinubyam. Enya ngay, di sugayam ngagpaisaw. Uninong? Naiskam ka nga ron ano kasta dun jawn. Ha? Dapay mo ninong. Wala, taubeng di pakita na aladawan ging ka. Yung baka magayam. Ang mga no anak na pa'y jay intindaking ka aladawan. Uno apo ko na. Iso na day dyan ninong. Ladawan na kano'y dagtaon iti 20. Bakit abalasang ni Janice? Awan anak na. Aya, kay mulat na nga urekas jay. Uninong. Awan mo't parikot iti dayta. Uy, ang linastogan na kamay. Ilibak na bakit gaya may. Nagkidaw iti pamakawan, may papaniti dayta ninong. Pinakawan ko matan, Ay, no siyak. Diyak kaya na diya para king ka baraw. Nagtairi ka baraw. Kasano ang makaputot ka kay. Mangampun kami doon, ninong. Umay kayo doon no kasarmi ni Janice, Insan. Inton umay alawasan. Ay, kompormento insan. Diyak maipasigurado. Apay ngay ka, agkakaruba tayo mutlaan. Ay, amangan ngamin no matuloy tayo papanak no may alawas. Sapay siga kumatimay sa nga abay, Insan. Mangkita ka langin iti sabali nga alaw minsan. Tanay, diyak masangong. Ha? Pasensya ka ninsan Diyak ngamin ni namnama kas jeti masawam. Ha? Anda ka di parikot itinubyak, Insan. Nawan ngamin tiganas ko insan. Excited akpay mga asawa kan. Namkas jay mo lagayan ti asawam. Aw, may problema. Ura adayo ti ba iti taon minsan. Awan mo daldala pusin mi asabali. Ay basta, mangalakan iti sabali nga abay insan. Ado ti saan ang mangayat kanya kaparakin ka Junjun. Kusko sila pandak pa'y dagiti kakabagiam. Kanuray ni ninong mo adagaw. Nagsakit ti panagkitkita na kanyak. Mana, bye-bye amila Janice. Saan nga isunat agbalin alapod iti panagkasarta? Ay, naimbag ano adda kabagiam adumaray iti kasarta. Dumaray daman kan saan? Ayos lat na kanyak Janice. Problema tan no di da umay. Di da maraman ang tikaran it baka ano kaskasano. Isuda ti maawanan. Saan adata? Agyaman nak, Junjun.
Mariknak ti kinapudnom kanyak. Gaputa ay ayatin ka, Janice. I love you, mate. Junjun. Ay, Junjun, matukol sa amat ti aklaw. Nagadumot ti dimar ay iti kasariyaw. Uy, nga na na. Kunakit di ano saan nga umay dagiti kakabagyan tayo. Tadi na kayat ni Janice sa para kanyak. Anya saan? Kano kompleto da? Isoda pa'y kay di tinakakada nagbalbal ko. Madama pa'y lati kasar nga magbalbal kudan. Ala, baybayan nyo idananang. Di yun lang panpansinan ti panagbalko da dita. Anya nga rod no may busay. Awan mabalay nanang. Ala ka, wala na. Happy wedding manan kada kayaw kan ni Janice. Ineng, ayan mau. Tayo cellphone mo, ada umawawag. Kasino na itaya? Ni Sophia nga anak ta. Darasam ata ang mga nunapatag ti bagana. Song bata mo, dadak dito ibanyo. Jakpay nalpasa nagdigos. Hello, anak ko. Hello, Tatang. How are you ngayon? And also my daughter, how is she nga? Ha? Ay kita mayat lataa anak ko. Tang, I will be sending a money tomorrow. You go to town and bring out my pauitan niya. Ha? Ay kituan pagyamanan mi anak ko. Ang apay ay nga umaninglis ka, Sophia. May kawaak. Ay, kagagangay na. Tada ka nga ro dito abroad. English mo nga minti sa umi dito eh. Isunti na kairwamak. Ay, where is nanang ngay? Ana, agdigdigos pa'y laeng, anak. If she will finish her take a bath, you give her the cellphone I want to talk to her. Anyat ko na ti anak talakay. Ay, kasaom, anda ka no, ibaganakin ka. Hello, Sophia anak. Kumusta kan? It is all right, nanang. Tomorrow, you go and get my pauit Ikuyog you the tatang kanti anak ko. Then, you go and eat in the restaurant Ay katuna anak ko. We will go tomorrow. Angam apay, you receive already your salary. Aya anak ko. Yes, nanang, yes. Okay nga rod anak ko. Thank you again for your pauit. Take care always anak kong. Where is Rhea? Kasaritak man tanak ko. Ay, she is sleeping anak ko. You call later na lang anak ko. Sige nga raw, tagtrabaho akman ng nanang. Bye-bye. Bye anak ko. Take care always and God bless you anak ko. May sakamat nga umaninglis, ineng. Makapaalis mo nga minja anak talakay. Ang mayat mo no aging list tayo sagpaminsan. Tawan mo't dakas na. Mayat kit dia. Tapno maasa ti dila nga aging list. Anya tamom. Ang mga numakamanugang tanto iti foreigner. Di makapraktis tando bilang lang. May na, sana kaya't jay anak ta ti foreigner. Pagko na amat. Ngam no bilang di na kayat. Di siyakto numabalo Naay, nagalas ka ti kastang ibagbagamaon. Si bibiyagak pala nga asawam yung kastan ti ibagbagam. Kasla kay kayat mo mabalo ka. Si kamot. Joke ko lang, mat. Di ka lang maangawan lakay. Sophia, maturog kan, rabiin. Umuna ka na maturog dalain, ta makitsatak pa'y. Maki-video call pa'y no madamdama. Asino nga min ayati kanayon akachat mo. Makadkadlawa ko na. Nobyong kadijay kanayon akainawag mo. Windalen. Puriner. Ay na, awan makididakas na makiboy na. Tabalasa nga mat. Pudno nga da anak ko ng balasa nga klata, tawang masawa. Wan matkit di ngam ni kita uma. Di kagdardara sudos gayam. Tani,
Di mon sapay nakikita iti personal ti bagbagam anobyo. Ay nagkita kami to kanod dalin. Kung nagkita kami, agkasar kami. Ay kat nasayat nga rod ano kasta. No talaga a single tinobyom. Gawin na. Sure hate mo kaya di nga single ta. Inyam amunak pa yan iti parents na di nag-video call kami. Kasta aya. Kat nasayat nga rod ano kasta gayam. Ngam, amo na nga adda anak mo? Wala muna. Awan inlimad ko kung kwana. Kat kunana nga ayos lang. Awan ka no problema. You bring me mandabaso, husband. Ta I will drink the water. Na, anyat naknakan mo, ineng. Apay akong di English ka. Isot bilin di anak ta. Masapol ka nung agpraktis tan nga English. Tayawid nanto di foreigner anobyo na. Anya, apay adan nobyo na aya. Adda nga rudan. Foreigner ka no. Kun uray di apo ko ta. We will teach her to speak English. And also you husband. Kas kala nakatukno iti atang iti kasta nga raramidam. Di kalagbain. Aw-away to'y ayan mo ngam kundi English kakiteng. Ay na, Ingulakay. There is nobody in speaking English. Mayat kit di tamakasuro ka nga English. Anyat amom. Ang mga nualaan na tanto di agbalin amanugang ta ijay abroad. Agar arapaap ka man ako na kaon ineng. Ikakatrubatan di apukotan. Ta itulod ko na di pag-adalan da. You wait mo't I did not diramos yet. Na. I will wash my mo't my face lakay. Wait a minute. Apo, sorsuruam ka nun ti agsao iti diritso nga English. Kuna ni nanang mo. Taadan to foreigner adadim. Ha? Daddy? Asawa ni nanang ko, Lola? Wen, adan to foreigner adadimon. Iso ang mami ko namton kininanang mo, wen. Iso nga agsaukan iti English. Practice mo, apo. Makaawat kan makasauak iti English, Lola. Matlagayam. Ag-English ka nga ruten tapno mangag dagiti tattao nga Inglesera ti apokok. Kababain, Lola. Jak kayat. Aging lisak tuan o ada English ti sa una ang makisarita kanyak. Ngam naging English aklatan nga awan gap-gapuna. Manjak mat Kababain, Lola. Di mo't agbakasyon kan iti mabiit, Sophia. Ay, wundalin. Si Kangay. Agbakasyon ka magtay. Ay na, mabayag pa'y takabakbakasyon kumatlay dinapan atawan. Ay, huwag gaya man niya. Ay, inak tumanggay magpaparlor tapno napintasak mga biyahe, Ija ito Pilipinas ang ti pagpaparloram, Sophia. Dito yung arudan. Tag-video ak iti pa nagbiyahe. Alangan agurangak ng video. Masapul mo ta presentabli ak ng biyahe, Tapno ko na nagiti makabuya iti post ko, abimaknanga ka nag-abroad. Anyan? Ay, nasaanan nga uso day tapahambal-hambal dalin. Kan kasla may mayat tiriknak no, may pasindayag ko dagiti adda kanyak. Kasla saan na kompleto ti Biag ko. No jak may update iti social media ti mampaspasamak kanyak. Wen nga rod, amin nga aramidam, i-post mo. Nairwama ko, gayam. Nakaugalyak ti kastan. Isa nairwama ko. Pati ti sweldom, ipopos mo. Amangan no ko na ang dagiti tattao apalangguad ka, friend. Anya ko mabibiyang dangay. Nagbanuga mo dagiti nga ipopos ko. Jak mo taktakawan. Baya mga umapal dagiti umapal. Basta siya, pakaragsakak tararamidag, period. Hello nakong, naimbag man tayo mawag ka. Yes, ananang, tayo will go home na this month. Ay, you will vacationing? Conforme ato my boyfriend, if he will lapad me to come back here in abroad or not. It depends to my foreigner boyfriend. Ay, you tell him kit di tapakasaran na ka. Nuwan, dumteng tunay tananang. Kahit kasanungay, we will sabat you in the airport nakaw. Kawan na, mangkita kayo ito'y divan nga arkilan nyo amang sabat kanyak. Kitaan nyo tayo presentable alugan. Sana tayo rugak-rugak tabangan nyo.
Wow, nanak ko. What do you want, aya? Van or SUV? Conforme, basta presentable. Pilyan nyo tayong medyo barubay halugan na. Sige, tagpabiro ka kijay kasinsin mo, anak ko. Ay na, I am excited na to see you again, anak ko. Kailiw na kauna yan. Uray siya mo, ha? Mahiliwak mo tan kada kayo. Ikuyog yun to dyan anak ko, ha? Kadwayon to amang sabat kanya kay airport, ha? Wow, nanak ko, areglado. Mare, umay kayon to ijay balay inton umay alawas. Tagparti kami iti baboy. Nay, anya to kasyon maray. Awan, ngam kayat milaeng met ati agparaman. Tapno maramanan nyo met ati katas ng abroad. Ha? Apay sumangputan dyan anak mo. Wan mare, sabatan mi inton maminsan abigat ijay airport. Ay mayat sakit iti trabaho na ijabro da. Tamadlaw nga adot kwartana. Kanayon nga mintipos na. Pasig madag dyan yung nagamit na tipupos na nukwa. Kanayon pa iti pa nagpasyar na. Wan medyo dakkel met ati sweldo na ijay kas caregiver. Ha? Caregiver kasla cleaner mo dyan bagada ida trabaho na ijay. Nagkunamot. Sa lawasaw mo day tanang ibaga. Di na mo tilaw-lawatan na. Kasano a cleaner kat caregiver matitrabaho na ijay. Wano natulungak nga ta. Muwan siguro Adamo nga mintultulong mo nukwakot. Ay sige maray, mapanakon. Basta umay kayon tuwan. Ikan-kanto iti pasarabom nga isang putjay anak ko. Ay kagyaman nak nga rod amare. Mala, umayak tong araw. Ay na, nagpintas kamot na anak ko. Nagseksi ka dita suot mo. Bagay ko lang, nanang. Ay katun nagsisipukal dagiti nagpuputaw alupom. Ay bagbagay mo ta miniskirt mo. Nakabakles ka pa. Sa kanto nakasanglas. Wala, ipadlaw ko mo't nagapwak ijabro na nanang. Oh, Rhea anak, how are you? Kay iliw da kauna yan nanang. Mami ko nam kanyak. Tasabali itan to'y mamim. Sosyal na ang dating. Alala, umay kayo. Agpipicture tayo dito airport. Sa tayo to agawid. Oh, Obeng! Come here! Don't be shy! There are so many food here. You go and eat na! Sophia, di ka umaningles na kababain. Sul-sulinak to'y lugar tayaw. Sa nasyudad ditaw, may kawad na makangag iti English asaaw. Unay kayo umutan. Kontrabida kayo manakon-nakon, tatang. Ay, Nana Bibang! You call your apo ko so that they will eat. Don't be shy. Aywan, kakalugaran. Do not go home agad at I will give you something. Ay haba pa sa lubong kada kayo, amen. But you eat first, don't be shy one. There are so many food inside. Eat all you can, kakalugaran. Naimbus samad ti kwartamaw na nakaw. Nagadumot ngamin ti ginastos mo iti kalman. Winarasampay dagiti tattao iti kwartada. Ay, naibus nga rodan, tatang. 500 la nagbatin. Nagpapasken ka pa lang amin. Indulin mo la kuman jay ginastos mo. Kan apay ngamin na masapula warasam dagiti tattao iti kwartada. Good, kaya't kung nga ron mga ipakita na sa liwanwanan ti Biag ko ita. No agsubsobra ti kwarta, mabalain. Ore, iwaras mo ti daduma a kwartam. Angam nagkurkurang kantumutlaang. Ore sa anan. Nangrunakit adda anak mau. Mala, sana balit na masukatan to. Kwarta la day tatatang. Inton maminsan, urnungam ti kwartam. Di ka gastos agastos. Yurnungam ti masakbayan ti anak mo para iti panagiskwila na. Sana balit adan to afam adadi na. Isuntun ti makamamang pa eskwela iti anak ko. Agawid to kano dito iti afam ko, tao may nakikasar. Kat no may kasarnak,
Alaan nak to kanu iji pagilyanda, tatang. Sumarunon to nga alaan na ti anak ko. Kahit kanaw ti sublim ija brown. Awan samat bus-busa mo nga flight marain. Kung umutang aktupay lang, ha? Ngamjak pa'y sigurado nagsubli ako no sa anang. Kasla masaduta kung nagtrabaho. Uray tandamot tayo afam ang boyfriend ko. Patsaka di na kaming tumaybayan iti anak ko. Okay, bye-bye, darling. I love you. Take care always. Sofia, asino jay mawagkan ka? Jay foreigner a boyfriend mo, anak ka? Una nang. Anyat imbaga na ngay. Kinasaritak kumamag. Tapno maipakat ko ti English ka. Ipapas yun to akasarita inton makaawid dito'y Pinas. Uraya kunti pa nagawid na dito'y tagkasar kamin. Kano may kasarnak, mapan kamin to kano iji pagilyanda. Alaan na ko ni Amerika nanang. Ay na. Nagsaya atan. Kat, mabalinda kami kadi mga alaan kinitatang mo. Kawin mapantay to amin. Ni tatang, si Kaken anak ko. Ay na, nagmayatan anak ko. Adulakit diti umapal kanyak. Apalandak dagiti ko kumarek. Iso asagan tayo ti panagawid ni Anderson diti Pilipinas nanang. Tao may ikasarang. Ay na, lakay. American citizen tantaw. Sa sawumag tabak-bakatan. Ay na, agawid dito'y Pinas jay agbali naman ugang ta. Umay na kano'y kasaran ni Sophia. Kahit Numalpas ka do ti kasarda, alaan nanti anak tay jay abroad. Kat sumaruno tayon to kanon kadareyang apo ko ta. ay na apay kas karina aya ti kas tapampanunutam. Apay karubam laang ti Amerika. Adaw ti proseso iti dayta. Ken apay masigurada makapan ka ijay. Imposible dayta. Nagtor siguro akit mabalain. Ngam no dayta ag citizen. Awan latam mo kaon. Oho, agpakalaing ka man ako na ako nalaklakayan. Nagsasaw ka, kaslam mo mamin. Imbaga nga rujay afam a boyfriend na. Nalalaing ka kangam isaw. Basta awan latam mok ditan. Nala, aglibilibi ka. Adi kanto iko'y kuyog ijay abroad. Saan lang? Jak pagtatakunan dayta. Okay, darling. Bye. I love you. Take care. Nanang, ayan yaw. At dito'y kusina. Apay aya. Nang, umay kayo Adam mo ya pagutangan iti kwarta. Apay ti kwarta. Agbiyahe ko makanon jay boyfriend ko. Agflighten nga umay ditoy. Ngam ada problema. Nahak ka no jay bank account na. Kat kasapulan na ti kwarta. Awan kwarta nang agflight. Anya, kasano daytan nga Angam na kunana nga si kasuan ka no ti bangko ti problema. Ngam mabayag ka no mo ti proseso na. Iso ano adam mo ya pagutangan. Umutang tayo pailaan. Uray tabayadan to ti boyfriend ko. No maurnos ti problema iti bank account na. Sige ang pagutangan tangay anak ko. Kababain sa mo timututang. Nang runa kat ti ammo ti tataw dito lugar tayo kat big time ka. Tanagiwarwaras ka mat iti kwarta ide. Ay, kasano nga tangay? Ay, ammo kon. Ila ko tatay nuang kan baka ni tatang mo. Ha? Oh, imbag no man nugod ni tatang. Ay kat di ta ibagbaga Basta sukatan tumula ang gynobium Nanang, di ure upat ti sukat nantaw. Mano ti masapol gynobium 50,000 pesos nanang. Apag iso. At dapay siguro sobra ti mapaglakwan ta. Ikontakta nga ro gynuang ken baka. Mapukpukaw mo tantay nuwang ken baka bakit? Impastor mau. Jakam mo Tinakaw da siguro Ay sos, saan kumamot Nagdakkel katulungan tayo iti panagtalon dagitay. No tinakaw da awan maaramidan tayo. Tilan tumo ngamin pangipaspasturam. Sigod mo nga iti ti pangipaspastura ka dagitay. Wano nakabulos nga ta. Jakam mo Sumangpet tulat ta. Ano sumangpet?
Amangan no nagaliwak say dalaeng. Ngam no sandan asumangpag, awan mabalin tayaw lakay. Masapol ang masukatan at agos dyan na ilako taanwang kan baka anak ko. Tani, sapsapulo nun ni tatang mo. Plano na pa yun ti mapan ag-report iti barangay. Uy, nanang, sana balita na ipawit kon ti kwarta. Ag-flighten ni Anderson. Kaano ti sangpet na ngay? Inton bigat ti rabiin, nanang. Ay na, ibagam tay dardaras na ti sumangpet. Tapno makagatang ta iti sukat jay nuwang kan baka. Wen, ay na makauray kay kadi. Da kayo gayam tinangila ko itinuwang baka, ineng, supya. Ha? Ha? Apay, nagkunangaramidan nyo ti kasta. Kinapay ang nagilimod kayo kanyak. Ay, Kwa. lakay, relax. Para iti anak taday jay nga inaramid mi. Ket iso adi mi imbagakan ka, ta sigurado nga min adi mo kaya. Nangusaran nyo ti kwarta. Ayan tinaglakon nyo. Ay, kwa, binulod ti nobyok nga afam, tatang. Sana balita do ti kwarta day jay. Sukatan na mutlaeng. Apaman na maurnos ti problema iti account na iti bangko. Anya, nagdawat ken ka iti kwarta niya afam anubiam. Uwan, tatang. Ta nagka-problema nga min di bank account na. Ay saus, awan daytan. Imposible daytan. Red flag daytan anak kau. Anya red flag ngay bagbagamit lakay. Sukatan na nga rod mo lang apaman ang makaawid ditoy. O may naikasar ti anak tan. Danag mon aya, masukatan day tay ti dakdakkel lakay. Anya ngay. Ayan din nobyo mon, Sophia. Nagplaytan. Ayan abandan. Manual dawan nga uray tayo iti sasangpet na. Tatang, jak mga rod makunta ka ni Anderson. In black nakmutan iti social media. Anya. Anya nga hindi hostaw di kunak. Nagdarasudos kayo anang tad iti kwarta. Iti naalanan ti kay kayat na awanan. In black na kaan. Huwag nga rod. Kan, ada pa yung pawpawit ko idi. Jak lang bagbaga ka na kayo. Pinawpawitak idi adak pa'y jabrod. Tako na apang lakad na iti bisa na. Makitam. Nabayag mo't gaya man ngar aramidin na dayta. Ngam apay adi ka ng rik na. Kunakanag pa'y sa pakasaranak. Nga gawid dito Pinas. Nagaduma nga minting karkarina kanyak. Ay awanan. Pati jagul uli makanuang kan bakak. Inramraman nyo iti kinamuleng-leng yung agina. Anya kayo matang. Sorry, tatang. Adto'y tigabyawn. Sagay sa kayaw, ineng, supya. Ano san nyo ti agabyawn iti talaon? Tanya nga'y katawanan na kita'y pag-araradaw. Ay lakay. Apay no bumulod tayo itinwang apagarado. Uno kuliglig no isaw. Ay saan? Na kayo, tiyag trabaho iti talaon. Pag nakman nyo na itang agina. Numabagbagaan kayo, sintirin nyo. Di dakdengdenggan. Anya nga ita? Jak ka ba ulan ti paparamidyo, tatang? Bayadan nyo nga raw, ti kwarta awinal na siyaw. Taigatang ko itinwang apagaradok. Wano kuliglig no isaw. Anyat pagbayad, mingay? Kat na-scam kami matun, tatang. No awan pagbayad yaw. Ano san nyaw at trabahuan ti trabaho dagitin lako yaw. Darasin yaw! Kasano kami pa itan iti anak ko, nanang? Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mun sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat, awan madakkelan na nga ama. Kanyat mabalin mo ngay, no talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babae, day jay alalaki. Nanang, Malala, di ka madanagan.
taaginggat ka ba ulak, tumulong kada kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ag tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapantayo ijay ili. Ni, anya taramidan tayo ijay ilay. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita, ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawat anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adata mo't amang bantay ken kuana. Nanang, Di ka kadi agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmay-may sakan amang biag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangtod iti suporta ti ubing. Agam saan met, takasano, nagadumot ti putot na suportaran na. Hanggang malala, may bayamon da dya tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Nung napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, maturog ka matad! wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti nateng tani, ado ti aggatang. Nanang. Pagmamanoti, may sa kilo dito yung okra, Manang. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alain nyo? Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlaing, sir. Nanang, anya taramidak. Mala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, o damot napintas sa balasang akadwa, Manang. Anak mo? Owen, sir, anak ko. Sige, agsubliak to manan. Manipulita, dito yun ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagangmaw jay imbagada jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanan nga umay gumatang itinateng alakot, Nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita, Ha? Anyat kayo tiyo asawan. Magbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada ka ba ulan na itibiyag, anya? Nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Diyak man abo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat naasawin day ta. Asidaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigat wine. Ta abagan no agsublimanan day jay, anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana ka. Kaslada sa bali akayat naasawin ti panangis isem ken panagkit-kita na kanya. Ha? Agrasamot kanya day chay alakay. Agraraman kayo mo. Tila'y bagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko lang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tilangak, ubingak pay. Nalalay ngak tupay nga agporng mangam sika. Feeling yu laang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, Manang. Ay na. Kung nagtupay ko ta masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, mat. Ta umayak gumulpi itila ko yung anateng. Aywan. Apay, kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga Sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? Kasta adan asawa di napintas nga anak mo, Manang?
Naganak-abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken ko na. Kasta ka ni. At subliag to nga rod no madamdaman niya. Ta inakpay gumatang iti ikan di tabanger. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Hoston to no adan jay anak mo. Sige, sir. Kalamansi, Na, naglukod. Jay sa mo anak ko ti kursunada na. San samot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti day to'y asuot ko. May mayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Dito yan. Medyo pinuskul ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko ba, taatap ko laang daytoy. Sapay ko ma, tasyak, ti kursunada da ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Ni, da kayo matgayam, sir. Sa imbag ta na uray kamot lang, aning. Adaytad ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apeng ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikugkan ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong kada kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken kan. Ha? Mamatyak launay ngamin, ti ibagbagada. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Ay, napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tanggam, sir. Ni, nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo't ipadlaw, sir. Anyat gatangem anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub ka laeng. Ay na, dagaan na. Ay, nairwa makun iti kakastoy a klase ti badong, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lako yung anateng. Tapno maibos adagos ti lako yo. Ay na! Thank you, sir. Anya anateng ti gulpin yo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Awisag kumabi ito'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Ket sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak tagbantay diti pwesto. Sige nga raw. Ala, duatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko kan ti apu ko. Ay, si kalagan ti agbate. Tabantayan pa'y laang ti apu ko manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kay, anya ngay tinagsarsaritaan nyo iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunakman no siya ti kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko dayjay alakayan. Impurpur maakpay iti husto. Gamsi ka magayam ti pagbawigan na. Agam mala. Diyak ipilit ti bagay. No talaga di na kaya. Ti importante. Sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpinta sa lugan na. Aya.
Ay na, mayat nga rod anak ko. Aklonam nga rodan. Ta sigurado, pumintas to ti Biagyo nga agina. No iso ti pakiasawaam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana. Ta sigurado, di kanto agbisin ni ti sidong na. Pampanunutak nga rod ti masakbayan ta anak ko, nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay mayat nga rod no kasta. Ay na, di mon ipaybayag ti panangaklon mo kankwa na anak ko. Tama nga no makabirong iti sabaling armon na. Sige nga ron. Aklo na kung mo sumaron no nga agkita kami, nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aramkan ka. Basta tay nagadua karim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan, May. Wen, pag-adalan to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman nak, Marco. Okay, kasano? Agawid na ni Jibalay May, tayam ab mo kay ti anak ko. Ang mga no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado da jay, iti anyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, saysaya atom nga rod ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukaskas ano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y pusok. Taninamnamak asyak ti armen ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutan niyo. Ipapusuyon kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ibagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu ano, adagaram kanya kakas kan ni Marco abak nang ay, aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyak bali na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana, tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakit nga rod ti amak. Ha? Uwan mo't ngamin, Judy. Mamapay kit di ko ba, kiyawag na kan. Ay ko, isan pa'y lang, Marco. Tasan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y dahi nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga arman na. Yak amo iti na anak ko. Aglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket makamo mo ten ano kayat natagbaak. Yak mabali na pilitin ng mga sawa no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Jibalayo? Maturugak sa diti balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana? Alakit, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo, intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di nakawagan iti nana tao bingak pay. Agkatawunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensya kan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Ayun,
Madamag ko man lang. Awan ka di pa'y planom ang mga sawa? Ha? Eh, Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. kwa. Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga sawa. Masayak ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Ang mga no makita na ka ni Papa. Kat anya pa ti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laan. Ha? Ay sus! Ado ti lamiis ti bukot mo mabitlaan wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lamiis ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco? Sublado na sasawab mo. Jagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Uno pakiasawaan. Jak kayatan ni Marco? Sinakon? Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaamot lagayam. Kamamiris ko mga minajak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kad naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya ayaw? Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di nakayat. O di sayang ni Marco. Imbes amayat ko man ti Biag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Baknang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga dayo ngam ni Marco. Di na kumamat sinaan, Judy. Anya ka matan. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla dagos. Sana bale. Saan tapay mo ta nagkasar? Limit ado nagita arapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Agi patakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saanon? Lipata mo day tang arapaap ta Marco. Sorry talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tiriknam kanyak. Nabayagan a crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok kayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ang sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kaya ko. Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikati kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia, tiyak mo tin makikita dyan lakay anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsinad ang aminin, balasam ko. Anya? Ay lang, nagbit mo tayo. Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Jakman amo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano dyan lakay anubyo na. Uwid nga rod, ngamay. Jak amo iti dayjay a Judy. Agala-ala ti panunot na. Di mo't umumayan ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto.
Umay tumutlaang dayjay nanang. Sana balay tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinaluspo sa mat. Di kay kadi madanagan. Tabak nang malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak tunod na kami, nanang. Hay, ading. Ha? Ay, mabigbig kayo, asar. Da kayon samot tayo, nobyo idin ni Judy. Akaaroba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga rod. Diya akong gumatang nita pwesto na tayo nalilaw nakmot na dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kaya't ko apaggatangan, ading. Ha? Ay, mabalin lata, asar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Ay, Owen, sir. Awan pa'y nobyom? Narigat ti pa nagbiag itan, sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kitya sawaeg. Tay napudno a babae. Saan amanangal lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulagan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayang ka kadin nga gururay, honey. Sama to na yan. Sige, mapantan ni Tete Kotche. Ala, Okay, honey. ada magkayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo ta lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutem si ka, Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta apwesto. Kababain samot. Tiamok ngamin ka kayat nak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laeng. Isu nga awan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kenkwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpayso. Awan mo ti plano ka mga klon kenkwana iday. Ininot mo ten, natin nagtirik na kenkwana. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukuladang awan, di ka makawawan. Judy, apay ayang ung taman ng tanak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Ada nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang. Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasininaan ni Marco, si ka kumaitan, tinapintas ti Biag na. Huwin nga rod Nakapapal di akin kuko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti Biag na iti sidong ni Marco. Di lagpas pa siya tararamidon da. Si kamo ngamin. Di ka nagpampanood. Nala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat
Tulungan dakit di nga agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Day karigatak ti manggad iti sabali a pagilyan. Kay, kumusta jay kalkalyam a kinabaknang, Luis? Bambannog na jay tatang? Apay awan. Awan nga ron. Isa masurunak. Nabanugak lang nagkalkali jay. Ay, kung nagtumot ngamin ka nga awan maganab mo dita. May mayat no adda detektor. Nagnginan tumat tikas jay. Ay na, agmula kakit day tinatang ka ng protas. Tapno adan to apitem nga ilakaw. Kanon to paya bumaknangak ngayon kasta. May mayat ti balitok asapulan ta instant ti panagbaknang. Ay na, inkakit di agaplay aminero anak kaw. May mayat ti agsarili tatang tabukudak tumat ti masapulak. Pagsapulam nga ron ngay, kat awan may nabayag kan ngagsapsapol iti kasta. Ngam awan mo't uray tiping abalitok lako maamasarakam. Makabannog mat nga rodan tatang. Kasla masaduta kaun. Ay na. Unay mo't daytan, Luis. Bigbigat ngagsusuyaab ka. Napuyatan ak nga rod. Pinuyat nak yan ay tagtagainap ko idirabi lina bakit. Anyaman tinay tagtagainap mo na ya. Bimaknangak ka no. Diyak ka no mabilang tilugan ka. Talo ka no adadakkel abalay ti balay ka. Kan nagado ka no ti katulong ka. Anya? Isu ama siguradok bakit. Bumaknangak kong iti mabi. Ay, kasano ka da bumaknang ka nakasadsadot ka mat. Ultimo mang tarimaan iti bubong ti balay ta di mo pa'y maaramin. Gapoy ti kinasadot mo. Basta marikrik na bumaknangak iti mabi. Isu nga ganos talaan bakit. Di ka kadi mapukawan iti namnama. Ay na, Luisaya, no agarapaap kabuyo gamit aramid. Saan nga iti sa ulaan? Aggunay ka, agtrabaho ka. Kasano nga umado ti kwartam, nagtugtugaw ka lang nga agsilsilpon diti balay? Saan mo't nga amin na bimaknang kat nagagat? At datay talaga anaswerte. Kita, tay kalugaran tayo idi apada amamirmiraot. Idi nakakali iti balitok, bimaknang. Instant ibabaknang na. Isapin manaw dan di ti lugar tayo. Di da kayat ti makikilan. Apay, agpaiso ayaday dyan da mag-idila kay. Wen, kunak lang arudan. Agpaiso day jay. Kat no damag kung adan nagdadakkel nga apartment day di syudad. Nagado kano pa ti pampasayro alugan dan. Ay, kasta aya. Isadyak mapukawan iti namnama bakit. Patsik ang makaswerte ak tumot. Akas iti day jay kalugaran tayaw. Bumaknang tan tumot bakit. Papanamlina. Inak man makisag ka nanang, tay supay titangdan ko. Si Kalaang, ayan je asawam ngay. Inkuyog mo kumaa. Wano adan trabaho na. Anya nga adda? Awan. Adda jay balay nakauldag manon. No kastamot la ka na yun, sinaamon. Aglalaki kalaangan, Lina. Tilay bagbagayo mo, nanang. An-anwam ti sadot nga asawa. Dila agbain. Papakpakan lakan kan iti agnanayon an. Naglalayngan nan ngay. Makapanunot to mo laang, Gumagat to siguro. Nariga mo basta sinaaklatan, ta nagkasar kami mo. Kakaasi ka laang no di mo sinaan da di alalaki anak ko. Sinaamkit din, ta sumapol ka iti baknang. Kanuray saan abaknang, basta nagagat ngagtrabaho. Panawam kit din da di asawam anak ko. Saan, nanang? Ay ayatok ni Luis.
Ada nagkinaryan mi anila ang patay ti mamagsina kada kami. Kat orayam pa'y laamatay ka, sabo sinaan day jeng asawam. Ay na anak ko, mabiit ka amatay no kastalaeng, tamaparigat ka iti trabaho. Bagbaga amman met di anak mo, abalayan. Ibagam man met ngagsapol iti trabaho na. Ket no kanayon kung ay bagaday taken kwa na apalayan. Ngam di nakmet dengdenggan. Kakaasi jay anak ko ngagtrab-trabaho. Wen, abalayan, amok na ita. Ang awan met maramidak, tadi nakmet denggan. Depende ngamin iti panagpadakkel iti ubing ti kasta. Pinadakkel mo ngamin asadot di anak mo, iso akas jay. Ay, saan met na abalayan? Ta nagagat met idi ni Luis. Salasim madut met idi nangasawan. Jak man amaw iti dahi nga anak kau. Isulaang magtikas jay karag iti amin nga anak kau. Ala, mapan ka ijay balay da. Taing kabagbagaan jay anak mo, abalayan. Mandaram ngagtrabaho. Lina bakit? Adda nabuyak iti social media. Nabuyam nga. Adamot gayam kinabaknang iti kayaw. Kayo nga. Adamot gayam na idulin a balitok karag iti dadakkel a kayaw. Inlemeng kano dagitay hap-hapon idi tiyempo ti gubat. Anya? Saan lagayam maiti unag ti daga tinangilemmengan da karag iti balitok. Adda pay gayam karag iti puon ti kayaw. Imposible mo day tangay bagbagamon, Luis. Posible bakit nabuyak nga raw. Legit dahil dyan nabuyak. Taado ti views na. Apay, gaputado ti views na, legitan. Ay na, Luis, adon ti fake news ita. Ura inuulbo din, basta kumita day ti social media. Pudno nga rod day jay. Anya nga ro di tangay. Rugyak manan tagsapol iti kinabaknang. Bakit? Ni, adda ka mga lagayam dito'y sangot ti balay nga agkap-kapi. Birbiro kang kamanlangan. Adda ko maiparamid ko kan ka, Luis. Plan-plan nuwag nga rod no kasano ti pamayak iti aramidak to adakkel agay. Ken no sa dino ti pangipwesto ak iti garahe. Ni, apay, adda kwarta mapagparamid mo iti dakkel agay kan garahe. Ay, dandanin bakit? Basit la panagura yun, bumak ng taon. Ay na, sa asawam mo. Kasano kumabumak nang ka kadi ka magtrabaho? Nakasadsadot ka? Nukas kasano, siyak ti kaunaan asadot a bumak nang. Anya? Ipakita ka na iti tao, asaan nga amin asadot, wano istambay, kat awan napintas ang masakbayan na. Tilay bagbagam. Ingka man kay di ka nalanjay likod ti kusina. Tane, kanayo na maornong ti danom ijay tunggalag tudo. Wen, madamdaman taon tanay. Jak penal pa sa nagplano. Ay nagplano kanto, no andan kwarta di tadakulap mo. Alaki din, umay kan. Wen ka di. Ala, umuna ka ijayon, tay busag pa ito'y kapay. Tatang, buludak man tay barita yo. Nay, an-anuam ti bareta, Lina. Ay, kanalakman di likod di kusina. May tani agornong mati danom nukas di nga agtudo. Apay asika ti mang kanal. Jay asawam Ayan ni Luis aya. Jakam mo. Agkap-kapila itay di sango ti balay. Ngam kalaan mo man na nagpukaw. Anya? Ibagbagak nga iso ti mga ramid. Ngam kanayon na mga itantan. Mabagbagtit sa ngaminan dyan nakyaw. Tatunggalag sao. Balitok ti bagbagana. Makasarak to kano iti balitok. Bumaknang to kano. Ay una yun na dya tao. Jela sadot na ngamin ti pagturayan na. Imbes nga trabaho tapno makakwarta. Ang jebet la agar arapa apter aramiden nan. Dila agbain na dya always. Mala siya ti mga ramin iti dayjay palasang kaw. Ta awan pa'y mo't papanak ita. Ay ala saan tatang. Siyakon, kababain mat kada kayo. Pagbainam ko ma, katawan mo't sabsabalay. Sakit di ati rumbang nga agbain. Takas jay ti aramid jay anak kaw. Mangibabain. Ne, Luis,
Apay tagtagbatam tapuon ti manggangay. Tagtagari, di ka naariwawa, taamangan no adda makangagkan ka. Dalan ti hapon dito'y iditsimpo ti gubat. Adda posibilidad na, adito'y kayo tinangilamanganday ti balitok. Anya? Adda ngamin nabuyak akasta. Saan lang iti unag ti daga tinangilamanganday ti balitok. Pati kadag ti puon ti kay kayaw. Ay na, mabagbagtit kan samot at talagan. Ulawan na kan ti imahinasyon mo. Imposible mo dahi tangay bagbagamon. Agbambanog ka lang. Kandadadaulam lang tamangga. Sayang ano mapukan. Saan ko apukanan? Kita lang iti unag na. Ay na, gararamid ka Luis. Inka man kidag pelas, tay pa-check up ka man langan. Adan sa mga agpaiso tama tautak mo. Tanya't pagkit kita am kanyak. Bagtek. Sika siguro ati agballa. Taadda puliyo akasta. Ado, ti balay ti pamilyayaw. Di ka mangiraman, tawan bibiyang dagijat at tao iti saritaan. Kan sana bagtit dagijay, awan pulimi akasta. Sikatim mo na. Pagbalinan nakpay katabagtitan. Nagalaskat nga aramid ti kastan. Ala, isardeng mo nga rodan day tang araramidam. Intaki di manganan. Sa anak amabisin. Sikan ti mangan no kayat mo. Nasaya at taimay ka dito balay, Luis. Anyamat ti kasta nga aramid maon. Apay, di ka mabain kadagiti nakaikamangam. Kang runa ni di asawam. Di ka matagtrabahon anak kao. Ultimo di ipapaaramid di asawam, di mo pa'y aramidon ay. Bisi ak nga ron tatang. Bisi ka nga. Agsorsor-sor nga agbirbiraw iti adula amen. Di kay kadyag sasawi ti kasta. Tano bumaknangak, ibingayan kay tao. Ay na, Luis, aya. Agmula ka nga minat, sigurado pa'y anak kao. Pinadas kong na itatatang. Nakado ngay mula kiday. Hangam nalugi aklaan. Diyak pa'y nasubot ti puunak. Sapay inututang ko lang na dyan. Ay kat gagangay na Kastala no damaw. No gaggagatampay. Makatsambakan tulat ta. Basta nadidigra ako nga garden tatang. Awan magimulat dita. Kahit ti aramidam at nangarod magimulam. Awan mait. Nabayagan nga agbirbiro kay ti pagbaknangan. Ngam awan mo't masapulam. Agsaysayang kalay ti oras dita. Ay kaadan to Sa anak ama pukawan iti namnama tatang. Ha? Apay nga dabunton dita masikigan ti balayo tatang. Ay, jakam mo Jak mo't nasipsiputan nga dagayang bunton dita. Ay sos, partaan day tan tatang. Partaan nga. Partaan nga da kinabaknang dita. Ay na. Ay dayto inter orayo tatang. Dito'y gayam tayan ti birbiru kag akinabaknang. Adda nakalamang akinabaknang dita tatang. Anya. Ay adday ta kamanen Luis. Pati bunton pagintirisam. Ay sos. Ikanda kayo iti sign abumaknang tatang. Di yu pagan anaw. O anya. Agtulag tatatang. Kalyen ta ti dagaan agtuban ti bunton. Nga, aggudwata iti kinabak ng amakalita. Wano, bukudak akalyan. Nga, bukudak mo't ti makalik a kinabak ng dita. Ay, di nakiramraman dita ulaw mo, Luis. Kundi mo kutkut yan dita daga dita. Tamangan numarsuod to'y balay. Sapay panagtutudawn. Nariga tayo. Isublik mo't lada gusti daga amakalik no kwa tatang. Basta di mo pakibiyagan dita. May sako malang ti saaw. Di nakpagpungtutan. Inkakidiyag mula tapno adda apitem taw. Sigurado pa ay. At dahmat kayang bunton dito likod ti kusina bakit? Apay di mo yung pagbagakanyak. Ni, anya bunton nga ibagbagam mo. Dayta man ni. Bunton mo dayta. Iparit kit din ni tatang akutsyat ye bunton iji balayda.
Imbis sa bumaknang dan, di takot kayatan. Isungimbag, dada nakita kabunton ditaw eh. Sana bunton dayta. Naurnong laadaga. Idinagi kanal ni tatang ditoy. Bunton da ito Ay na di mo ipapilit, Luis. Sana bunton dayta kuna lang arudan. Ala, panawan nak dito yan, dada aramidag. Anyat ko am? Basta panawan nak dito yan. Di nakpakibyangan dito eh. Mapan kaniti ko na mapapanam. Yahoo! Lina bakit? Lina! Ni, anyat ririawam dita, Luis. Umay ka man ditoy. Nagpiksa ka tang iwamon. Kita ang tinakalig na ito. Gawa balitok akot Sara. Kung may sa atin ito. Pasig abalitok na giti bakit? Ah, ni, yelo mga agpay so ti kolor da. Nakalim da kita. Uwan bakit? Ay naambak ng tan. Dahito yung tinabayagan ng inururay kaw. Natong palang ti arapaap kaw. Agmay-may sakan samot dito'y balayo, anak ko. Napanandya asawam. Ay, napanagdis kita riti kwartang aramaten na kanuang agpa Manila. Dumaw dawat kanyak ngamjak inikkan. Papanan na ijay syudad. Mapan na kanu ila ako jinakali na akot sara kan tinidor. Nakali na. Nang kalyan na. Ije likod ti kusina ha. Tsaka mo ano niya dagi jay. Kasla balitok mo ti kolor na. Nga madumot ti makitkita ka kas ti kolor na akot sara kas kada tinidor ala ko ije department store. Kahit apay ngay nga ijay payla Manila ti papanan na. Kat adumot tagkilkilatis ijay sentro. Ije mga rod ti kaya na tasig sigurado ka no. Awan kanot pa nagtalot na kadang ije adda ije sentro. Ay, oray ko mga rod no pudno abalitok dagijay. Tapno at dagong gunana. Huwag nga rod nanang. Hello Luis, ayan mon. Nakadanon kan dita Manila. Uwan bakit? Kat, kumusta ngay? Saan ba't kaya mabalitok di nakalig bakit? Sinan balitok lang. Anya? Munak to mga minkang ka. Ordinaryo lakot sara kan tinidor dagijay. Sa payadan apilik agatangan alugan agawid na. Ano? Piki matgayam na gajay. Kagawid ka nga rodan ha. Umay kakidit at tulungan na ngagtalon ditoy. Nasakit tinagang kuli na. Napaayak launay. Jack maklon bakit? Agawid kan kunak. Madanagan ako nanang. Di mo't sumangputan ni Luis. Napnapanan na ngay. Awagam ata amum ti ayan na. Diyak mga rod makontak ti cellphone nan. Manual dawon. Anya, at tinasayaat. Ingkagdamag kin ni abalayan. Amangan no amuna ti ayan jay anak na. Naggapu aki jayan nanang. Awan matlat kontak ni tatang kankwana. Anya, Gumatangak man iti juice kan tinapay, Nana Mirna. Dahito at tinapay ni kan apple juice. Mabit man lang, Lina. Mapangkamanan iti talon yaw. Ay, wan anana. Inak man agbunobon. Tani, panagraraot manan. Ay nakaasi ka man. Talagang agmay-may saka na mangsuksukay iti talon yaw. Ay, wan nga rod Tani, di mo nagaw-awid dun di asawak, Nana. Manuabula nun. Apay, talaga ka dingawa nun kontak yu kang kwana? Awang nga roden, Nana Mirna. Apay, no'y panawagan mo iti radyo kang telebisyon. Wano'y pusyo iti social media. Idi pa'y lang nga ibagbagad tatang kananang dayta kanyak. Ngamjak imanugot. Tama nga no agawid mo't laang. Nga mawampay mat. Iso ang mapilitan naksan nga agpanawagan, Nana. Hello, Luis. Ay naagyaman nak tayo mawag kan. Ayam mo ngay. Apa di ka malagawi dun. Anya kamatan? Tila'y pampanawagan nyo iti radyo kang TV. Kababain. Impos na pa itif be. Madanagan kami nga rodan. Tadi ka malagawi dun. Ayam mo aya. Adak dito Visayas. Jak agawid ditan Lina. Agsinatan.
Tadang sa baling asawa dito, kat masikugan niya Amalia. Anya? Luis, di nakmamanrabakan iti kasta? Saan ka mang rabraba? Inkakit di ikatil na giti pampanawagan mo. Kan ikatil timpos mo iti FB. Sige, tinik. Ada pa ipapanan mi kanya Amalia. Bye. Hello, Luis. Mabit man lang. Agsarita tapay. Luis! Talaga, asaan ngagpampanunot na dya tao? Awanay, nadadailan ti ulo na dya always. Jakmed nga ron, amo no api ang naramid na tikas di kanyak tatang. Inananusa kiti mano atawan tikas di nga ugali na. Ti kinasadot na. May supay tataganas na mang isukat kanyak. Apay, tatang. Ngala, siya ka ang tagkidkid daw iti pasensya. Kapag iti inaramid ti anak ka. Awan mo't maaramid, akbalasang ka. Tauray bagbaga akjay anak ka. Natangken mo't natati ulo na. Di nakdengdenggain. Awatek latan na tikasat ko iti anak kiyo, tatang. Kumusta, Lina? Luis, Oh, Lina, kailiw ka una mabit man lang, Luis. Ah, Di nakarakupan. Apay nga da ka. Di mo't adan sa baling asawa makunam. si kakit dimot, namati kala adagos. Joke ko lang na jay. Ang angaw ko. Ha? Las-lastog ko kanina jay, Lina. Awan babae. Si kamot. Rinabak ka lang idi. Agsasaw ka di dagpay so, Luis. Luis, ha? Di ko lang. Saan ka masurutan? Ni, apay nga da ka dito Amalia. Kas talakalakanakan ka timang panaw kanya? Kalpasan asin ni kugan na, panawan naklatan? Luis, asino day ta? Ay, jak am-am mo dayta. Agbagtit dayta a babae. Siyak tipat niya manang. Nabayag ang nag-live-in kami kin ni Luis ijay syudad. Kat adda anak min. Imbaga na anabayagan anatay ka. Ngam na amwak anabiyag ka pa'y malagayam. Linastugan nak day ki Luis. Anya? Ala, Luis, pumanaw kan. Tasan kan apagan ano? Lina, sikati ay ayatan. Ulpod ka, Luis! Anusan kay ti mano atawan? Gapoy ti kinasadot mo? Ngam kastapay ti isubad mo kanyak? Iso ahuston! Kan sininaan na kon, saan ka di? Tayin sukat nak kangarudan? Sikati ay ayatan. Jak kayatan dayta nga Amalia. Andernak dayta a babae. Awan bibiyang kon iti dayta! Bastag sinatan!